izizi mwabanda kupepesa ziko lino tayawina afune asafune sipo malokalino kuyambira kuyogu ziko lino likulola pasi fanya mbava tikalina kuti Mama Mo baba zichoke Mama Mo siku na fuule tu muno bwino Mama Mo ndikuti Mama Mo aule siso Mama Mo Mama Mo ena so samvera president Omar Derera ndikati Mama Mo osamvera president atali kuti Mama Mo president kulamula chitu zichitike izi iyo mpaka mbirana azime zichitike osachitika jene ndikunena kuti ine zachibwera simafuna kungoyerekeza ndili president mpaka ndizakuti je upengeza ampi yako undimvera ziko lino Madimba pagani pano tachedwa Tanzania, Mozambiki, Zimbabwe, Zambia, Osudi, azatwalemera. Timakala tili kutigo. Basi tunachona ifeo, wewe na umeo. Fanyia ife. Usiye kunyamira, usiye kupendeza, atwala. Ile inakukuzaji a president wale ya baba kuti zose zimenya akala ijitika zichitika chaka chinochi masako akanafuka masako akayaka nikoni akanafuka amachituma ina chakwera kuti ichichipangike zikeneko chitika kuti kunali anthu omvera chaka chino chisako chikanafuka ndili boba pena machitaka apera ndikoba ino kodi mmene maplani alili chonchiku kodi chisako chikafika ku 2025 anthu azaka votera wina izizi koma zambiri sizakali kodi chifukwa chani muzolowera adi maziwa basino kupanga mwano takalagoma taya itali ife ndife andale ife chani ineyo akundisiwa ndacho sisachito ena kumene koko kuti na ineneka iweyo tisabisana akumwa iwe uga kandi manifesto ya bwino uga yale zonse koma kati mboma muli anthu akuba mboma muli anthu aulesi manifesto ndi buku chabe nzopata ntchito pa 16 mukangovotera Michael Usi ndikukuuzani muzaona anthu akuyaluka muzaona anthu akutenga katundu okha kukabweza muzaona ndipo pakali pano ndiyauze kunena kuti yamba ndikupakira katundu we mubweza chifukwa mako ndi mako usamuone kuchepa mwendo inuyo olomukale osauka ziko lingirani Yehova nati timpange munthu chifanizo chathu we mulungu ndosagala mulungu ndiwe chikondi mulungu so ndiwansanje muve kukoma mziko limene mungana kulekerana zabatabani izizi zakuta ndauza anthu ile izizi zakuta siku limene Yehova nena kuti Michael Usi bwera ugone ndimakamakaji ndikagona koma mulandu ulipo unali vice president umaona izizi unakhala chene chifukwa chani sindikhala chete mpaka na Malawi akhale mmene anakukhalira ambuye akutaliseni.